Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, hnub no peb tug kwv tau tso peb sawv daws tseg, ces nws kuj tau sau ntawv tseg hais tias nws nyiam nyob rau qhov chaw ntawm no no na. Nws kuj yog ib tug tub hluas nyuam qhuav pib mus kawm xwb, tab sis nws muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam tsis paub tias xyov tim yam teeb meem twg li, yeej qhia tsis tau li, nws cia li noj tshuaj tuag lawm na. Ces peb ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog saib, nws kuj yog sau ntawv ntau tsav ntau yam ua rau tus twg saib los yeej nyeem tsis tau nws tej ntaub ntawv na. Yeej khuv xim kawg nkaus, xyov yog tim zaj twg tsav twg li na ib tsoom phooj ywg na. Ces sawv daws sib cog saib kuv thaij nws tej chaw no tas ces ho mus thaij nws, tso nws daim ntawv rau peb saib, nyeem nws daim ntawv rau nej sawv daws mloog na ib tsoom phooj ywg. Cov noj yeeb noj tshuaj nyob rau hauv YouTube, nyob rau hauv Facebook los kuv muab ntsia lawm kev sau ntaub sau ntawv yeej sau ib yam nkaus. Nws muaj kev nyuaj siab thiab tej laus ho txom nyem thiab, nws twb mus kawm nram ub na, tab sis mas nws muaj ib tug hluas nkauj, nws twb yuav yuav ob peb zaug tab sis tej laus txom nyem thiab tej laus muab hais ces tej laus ho tsis sib nkag siab sib cav sib ceg ces ua rau tej kwv no nws ho muaj qhov tag kev cia siab thiab tej laus ho no txom txom nyem thiab ces thiaj ua rau tej kwv no tau tag kev cia siab. Tsuas yog loj cev xwb yeej tsis loj siab ces kuj tsis xav tom ntej tom qab cia li tau txo nws txoj sia lawm los peb ib tsoom phooj ywg peb sawv daws sib cog saib peb tus kwv no lub npe hu ua Kham Xais no, Kham Xais Lauj na, nyob rau lub zos Huaib Xais, moos Hoj, kheem Xais Xas Npus. Kuv yog nws tus tij laug. Hnub no kuv tuaj thaij tej no tso rau hauv YouTube. Tom ntej no peb thiaj ho tau saib tej xeeb leej xeeb lam, thiaj tau saib na ib tsoom phooj ywg na. Lub tsev yog lub ntawm no na. Tus txiv ntxawm lawv los txom nyem thiab, ntshe cov hluas los ntshe tswv yim tsawg tsawg thiab ces xav ob peb lag ob peb lwm los vim lub neej txom txom nyem tej me hluas nkauj thiaj li tsis nyiam yus thiaj li ua ib siab khiav mus nrog luag nyob lawm ces thiaj chim chim ua siab tas zog thiaj li tau tso peb sawv daws tseg. Tab sis mas peb ib tsoom phooj ywg txawm tej laus txom txom nyem los twb yug tau yus, yus mam li peem yus lub neej yuav muaj yuav pluag thiaj yog yus lub. Es sawv daws tsis txhob ua li peb tus kwv no na. Yeej tu siab kawg nkaus na. Thiab mam los ua lub kauj no tab sis ua lub loj loj, ua lub loj dhau lawm cov ntawd no coj mus dai kom laib nej mam li ua lo cov ub rau no rau, nej muab lo hnyav nej dai tsis laib. Ceg no lawm zoo nkauj kawg thiab os, los tej los pheej tab ua ntawd yog. Nqa mus ze lawv taw puas koj thiab na. Ub, peb tus kwv no nws Tau tag sim neej peb ua tau lub tsev kauj zoo kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Lub tsev kauj no mas zoo kawg nkaus li. Lub tsev no mas zoo kawg nkaus na. Tsis xav tias ntshe yog hoob nab thiab no. Zoo kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Ntawm no na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom neej tsoom tsav na, tsoom kwv tij phooj ywg, peb tus kwv no ua ntej nws yuav noj tshuaj ces nws yeej tuaj saib qhov av ntawm no, ces nws yeej sau ntawv tseg hais tias kom tuaj luaj rau ntawm qhov qab ke ntawm no no na, nws yuav tuaj nyob rau ntawm no. Txhawm rau hais tias kom tej niam tej txiv tej kwv tej tij taug txoj kev tsheb los kom nws ho tau pom sawv daws mus los los tus ncej fais nyob qhov no txoj kev tsheb nyob tom no xwb na. Ces peb muab saib tag nrho qhov no, ces kiag ntawm lub hauv paus qhau no nws thiaj zoo ua tsev rau nws nyob xwb. Ntawm qhov ces kuj ua ntxhab nplees ua nplav tas lawm. Ces ib tsoom phooj ywg, muab saib tej no mas tu siab kawg nkaus, ua neej nyob tsawg kwv tsawg tij lawm lauj ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias leej twg tej kwv tej tij tej tub tej ntxhais tau ho noj tshuaj tseg ua ntsuag kwv ntsuag tij li peb no los ho sau ntawv tuaj sib saib sib xyuas es tshuav peb cov nyob peb tau sib hlub, lawv cov lawv ho tsis hlub peb, lawv ho noj tshuaj noj yeeb noj tshuaj lawm los kawg kav liam lawv li xwb, tsis pom qab cas na ib tsoom neej tsoom tsav na, ib tsoom kwv tij neej tsa na. Es sawv daws sib cog saib, ua ntej yuav xaus kuv mam li nyeem nws tsab ntawv uas nws tau sau tseg rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyeem rau tom qab. Yeej xav tias ntshe nws yuav tsis muaj ib pluaj siab. Ib tsoom phooj ywg tsev kwv tij neej tsa nkauj muam yawm yij tuaj nrog peb khawb qhov xeev ntawm no na. Tsheb pawg pes lug thiab, tshav ntuj los kub tas siab nrho li thiab lawm. Yog hais tias leej twg tau ua tus me kwv Kham Xais no tus hluas nkauj ib zaug lawm no ces ho saib tus Face los yog hais tias tus YouTube no na. Hnub no nws tau tag sim neej vim txoj kev niam txiv txom txom nyem, txhawm tsis tau nws txoj kev ntshaw, nws thiaj ua ib siab ua li no los yog tim dab tsi li os ib tsoom me phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg, qhov nws sau hauv nws daim ntawv ces nyob kiag ntawm txoj kev xwb na. Txoj kev puag pem no los yog nqis pem zos Xam Xaub los ces nws nyob rau ntawm qhov qab ke ntawm no nws xyov yog nws dhau rau txoj kev no nws twb los xauj tej av no los yog cas, tab sis qhov av ntawm no kiag ntawm uas tus ncej fais ntawm no na, ntawm tus ncej fais ntawm no los mus rau tus puag pem no ces yog uas thaum ub yog peb yawg Nom Yaj qhov av na, peb yawg laus laus es peb yawg tag sim neej lawm qhov av no, puag thaum ub nws yawg lawv ua liaj ua teb ces yeej aws cia na, puag pem tus ncej fais los mus. Ces nws tau sau ib tsab ntawv tseg, ib hnub twg yog tias tsis muaj nws ces yuav tuaj nyob rau qhov no no ces kuj tsis pom qab hais li cas. Kawg hais tias tej laus txom txom nyem yuav tsis tau poj niam rau nws ces thiaj li yuav tuaj ua kom tau li qhov nws sau tseg. Nws thiaj li mus ua neej ua dab lawm los thiaj nrhiav tau noj tau haus, thiaj muaj noj muaj haus, thiaj li lwm tiam nws thiaj los ua ib tug tib neeg kaj siab lug, tsis zoo li tiam no. Tu siab kawg nkaus ib tsoom me phooj ywg. Cov ntawd yog cov no ne ib tsoom phooj ywg, cov nws tau sau tseg rau peb saib. Yog hais tias nej tau saib lawm no ces nej mam li nyeem cov ntawd no. Peb cov ua kwv ua tij ces nyeem tsis tau, yog tej ntawd no nyeem ces lub kua muag los thiab yeej yog hnov lub me suab quaj xwb ces ntshe nej yuav txaus luag thiab na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog saib, yog hais tias leej twg tau nyeem tsab ntawv no lawm no ces thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Es muaj dab tsi los peb mam ho sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg, ua tsaug ntau ntau.